O, zoux wuonh-seng nyanc hnaangx oc, muoz-doic aac. Lungh aanx loh, 1 โมง 51 aqv. Lungh aanx jiex, nyanc nzungh ndorm hnaangx. Duqv mbuo maah. Siev mun mun nor. Auv wuonh jangx jiex jaux. Ih norm naaiv yie zorqv daaih maeqv daaih. Ih norm gaatv zoux biei maengx caux nyanc oc. Maaih nyei haih nyanc dangh. Liouc duqv ih norm yie. Kuv oc, zoux kuv. Mv deix naaiv, a'hnoi auv zouv laih la'zorpc mangc ga'naaiv, zouv laih la'zorpc, zopc. Wuov la'zeix dueiv, fam mbuoqc dueiv, wuov fam mbuoqc dorn, cuotv skinny wuov. Buo biei nyungc lai zorpc nyei. Kuv diex. Jaux. Nyanc mbuonx-diuh, mbuonx-diuh. Nzunc mv bieqc wuov, wuov la'nzeix nyei buoz jaan aqv. M'zaux, houv guaa, guaa, guaa wuom. Yie mv dauh mienh naaic dangx mv duqv guaa oc. Oix zuqc guaa. Nyanc duqv kuv nyei, longx henv nyei, mv gaengh zuqc kuonx hnyouv ndau. Daaih maiv duqv niaa, longc zoux njapv hnangv. Loz-hnoi yie mbuo deic-bung, haaix dauh maaiz duqv mbuonx-diuh nyanc aqv, mienh benx mienh, mienh maaih mienh nor oc. Nyei jaax-diex saiv wuov, yie mbuo heuc yaac sing-ziou nor wuov, dauh naaic maaih nyaanh camv jiex oc. Cuotv mengh, maaih nyaanh diuh lorngx njongh laan. Kungx daaih ndaangc aqv, mangc hingh haaix nyungc aqv. Nduqc dauh ganh hnangv, nyanc hnaangx ndoqv ndoqc wuov, maaih auv, auv zoux gong aqv. Mbuo gorngv maaih auv, mbuo gorngv auv zoux gong aqv, gorngv mbuo maaih auv, diex hnoi naaic gaax meih auv ni, yie haiz nor, auv daic aqv nor, ninh gorngv nor, mv zeiz. Auv zoux gong. Kuv dingc aqv. Biei hnaangx, hnaangx taux nzengc. Nyanc lai-zorpc kuv dingc aqv naaiv. Mienh gox lai auv hnoi zouv daaih, nyanc mv nzengc, dapv jienv duqv yien oc. Kuv nyei, bun maaih duqv yien daaih mv nzauh. Nyanc jienv jaux, mv zanc baac ninh gorngv yietc hnoi hec nyanc norm jaux. Mbuo henv maaih vitamin oc. Mbuo mv haiz hnangv nor lorqc baac ninh ganh nyanc guaav. Maaih nyanc hnangv haaix gorngv nor, at least 30 นาที. Dongh nyanc beqv hiuv siec. Nyanc taux nzengc aqv. Doqc jienv nyei, meih maaih torng kuv dingc aqv, meih maaih mbuonx-diuh. Wuov, yie a'hnoi naaic duqv zoux hnyungv beiv zouv se hnaangx daaih mv zuoqc, yaac njaix nyei, yaac maaih jienv nganh nyei, maiv yaac mv zuoqc yaac njaix nyei. Zoux haaix nyungc? Gorngv bun muoz-doic muangx oc, mbuo muangx oc. Mbienv naaiv mbienv wuov samx-diuc haic zorqv mangc hnaangx mv maaih aqv. Zorqv faah siepv wuov, saeng-siepv saeng wuov, mingh nzaaux nzengc daaih zorqv hmeiv dox jienv, zorqv wuom an jienv liuz, ndorqc horpc liuz, mingh taux huaav, zorqv faah siepv jienv liuz, mv zatv aqv. Mv zatv aqv, kuv mingh mv zatv oc. Ziangh mong, 2 mong, 3 mong, 4 mong, cuotv beiv yuoqc mingh mbienv nyei camera lo haaix oc, bieqc daaih oc, buatc hnaangx nzitv nyei niaa. Zorqv daaih qiux mangc ga'ndiev ndoqv nyei, njaix nyei, gu'nguaaic yaac maiv zuoqc nyei, fungc hnangv dongz nor. Ban haaix bung yaac hnangv nor, ban taux ga'ndiev ndoqv yaac buatc njaix aqv. Ban taux ndaamv-yiemc yaac buatc maiv zuoqc benx. O, mbuoqc auv siau niaa, naaic meih ziemx haaix nyungc hmeiv aac? Meih ndaauv fai meih nangv aac? Auv gorngv ninh ziemx hmeiv ndaauv lorqc, yie baac mangc buatc hmeiv ndaauv oc. Yie gorngv faah saeng waaic saah, naaic yie soqv maaiz daaih zungv duqv naaiv biei hlaax nyieqc saah, hnangv waaic ndaaih siepv. Yie zorqv hmeiv daaih ziemx jienv heuc auv nzuonx daaih zouv mangc gaax nor. Yie jangx zuqc aqv, yie jangx zuqc gorngv taux, yie hiuv duqv nyei hnaangx mv zuotc naaic, hnaangx njaix naaic. Yie la'kuv siepv jienv liuz mv mingh zatv jienv, zatv jienv kuv wuov oc, worm hnoi nyei ninh ganh jorm daaih liuz ga'ndiev jorm jorm gau, nqaai nzengc nyei oc nzunc nor, wuom aah. Maaih deix ga'ndiev yaac njaix aqv, gu'nguaaic yaac mv zuoqc, mbu'ndongx yaac mv zuoqc. Mv duqv jiex, mv duqv jiex. Mbuo mv dorngc dorngc, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo nyei dingc nor, mbuo zuqc jangx jienv hnangv naaic nor. Nzueic baav naaic siepv jienv yaac mv zatv nor benx, gorngv lauh nor benx hnangv yie naaic norm aqv. Ga'ndiev ndoqv wuov yaac njaix, gu'nguaaic yaac zuoqc mv benx, nyanc maaih jienv nganh nyei. Gorngv mbuo daaih jangx duqv mv gaengh, mv ndongc haaix lauh nor, mingh zatv jienv ninh nor, ninh daaih aengx zuoqc yaac nzueic, ninh daaih longx lorqc daaih hnangv nor. Ninh gorngv wuov, ba'laqc hnamv samv haic, ba'laqc tiux naaiv tiux wuov, nyanc naaiv nyanc wuov, yiem biauv buatc gong samh daic nyei. Yie siepv ziangx liuz daaih yie daaih zatv jienv yie maaih daaih suqv gaengh klo mingh mbienv nyei ga'naaiv nor. La'kuqv nyei, la'kuqv nyei mingh mbienv, la'kuqv nyei. Zoux camera dorh ziangx nzengc, zoux nzoih nzengc. Mv mingh ziux hnaangx mangc gaax nor, ziux hnaangx yaac nitv nzengc. Mv benx mienh korv mbuox auv, auv zeiz ninh hiuv oc. Ninh hiuv duqv gorngv yie zatv fai mv zatv wuov, yo, ga'sie mun daaih oc. Fu haiz nor aac, laauc laauc nyei. Nqa'haav yie mbuox ninh, o, yie jangx zuqc yie mv duqv zatv, guangc nzengc saeng hnaangx aqv. Jai jauv, jai jauv mangc nyanc gengh haiz kuv. Jauv orv jauv mangc nyanc liuz gengh benx ndie, nyanc gengh benx ndie bieqc mbuo nyei sin mingh, tengx duqv mbuo nyanc henv. Hopv wuom aqv. A'hnoi la'kuqv mv ndorqc nyei wuov blood pressure bun doctor, bun janx naaiv bung mangc. Gorngv yie yiem biauv yie hnoi-hnoi yie ndorqc fungx mingh bun jienv ninh mbuo oc. Lorz zuqc maaih hnyouv daaih, ninh mbuo caux mbuo diqv dorh jienv. Hnangv gorngv mbuo mv longx mv henv ni, ba'laqc hnangv nor ni nor, ninh mbuo mbuox mbuo zuqc gaanv mingh morz aqv, gaanv zuqc buangh morz oc. Ih hnyangx nyei mv gaengh duqv mingh guotc nyei nziaamv nor haiz check up, check up. Ih hnyangx yaac zuqc buangh nzunc morz, bungx yiez, bungx yiez guotc wuov, mbuo mingh lomc wuov, deix i nyungc, ninh mbuo hiuv aqv. Mbuo nyei baengc naaic maaih hnyouv ninh mbuo mbuox mbuo guotc yiez guotc, dongh mbuo mingh lomc wuov, buonc wuov. Doctor naaic ninh guai zuqc hiuv. Yietc hnyangx naaic zuqc mingh, gorngv mbuo jienh nor daaih, yietc hnyangx guotc i nzunc, juqv hlaax nyieqc mingh guotc nzunc, juqv hlaax nyieqc mingh guotc nzunc. Gauh tengx mbuo, da'baav yaac gorngv maiv horpc morz zinh daaih, mv horpc ndortv nyaanh mv mingh. Zuqc duqv baengc caux sin naaic kouv aqv. Yie gorngv mienh baac yie ganh yaac mv mingh. Maiv horpc morz mbatv. Se nyanc baac hnaangx aqv. 18 นาที aqv. Jai jaux, jai jaux, jai nyei jaux, jai nyei jaux fai jai nyei jaux. Jaux mangc, jai nyei jaux naaiv, jaux mangc cuotv daaih benx orv, jaux orv bieqc goux mingh benx jangx jienx. Jaux mangc cuotv benx jaux orv, jai nyei orv, jaux orv bieqc mingh benx jangx jienx benx Mbuo mienh camv loc naaic loc gorngv taux deix jauv oc, muoz-doic oc, gorngv taux norm jai naaiv hnangv haaix nor, jai cuotv ndaangc fai jaux cuotv ndaangc nor wuov oc. Mbuo hnamv mangc gaax, mienh naaic yie, yie mv haih dau mbuo mienh oc. Gorngv jaux cuotv ndaangc laeh yaac haaix nyungc mingh ndauc ninh, haaix maaih jaux. Gorngv jai cuotv ndaangc laeh, mv maaih jaux ninh, haaix nor maaih jai. Maiv idea. Mv duqv mingh naaic gaax jiex mingh gaax, dongh guai diuc, mbuo hiuv aqv. Haaix nyungc cuotv ndaangc, jaux cuotv ndaangc. Jaux cuotv ndaangc maiv jai, haaix nor maaih jaux. Jai cuotv ndaangc maiv jaux yaac haaix nor maaih jai. Laengz zingh oc muoz-doic aac. Jiex hnoi daaih hiuv duqv aqv. Gorngv an jienv Facebook bun ziouc dingh seix zaangc mienh samv muangx oc. Deix i nyungc, jaux caux jai naaic haaix nyungc cuotv ndaangc oc. Laengz zingh meih mbuo ติดตาม wuonh ceng bienh nqemh tengx yie mangc. Laengz zingh meih mbuo gorngv lunx gox muoz-doic, bungx-youv doic ziex dauh tengx yie, ติดตาม yie. Laengz zingh meih mbuo camv, bun mbuo maaih zeqc maaih naanc, bun mbuo njien-youh baengh orn, nyanc hnaangx kuv, bueix njormh longx, maiv hnyouv zeqc naanc hoic mbuo liuz, njien-youh aqv. Mv dungx kuonx hnyouv camv oc. Gox ninh daaih gox jienv mi'aqv. Lunx nyei daaih, lunx nyei daaih gox jienv daaih aqv. Lunx nyei yaac nzauh zoux gong, doqc sou, zieqv nzaangc zoux gong. Lunx aac, gox nyei nzauh maaih baengc, nzauh haih daic fai se daaih haih mv zoux aqv. Nzauh nzauh ninh daaih haih daic nyei oc. Nzauh nzauh ninh daaih gox aqv. Ninh daaih maiv haaix dauh tiux duqv jiex, maiv haaix dauh gorngv haih gox naaic oc. Yie mangc zeqc dingh zeqc zaangc naaiv mangc nzengc ziouc dingh biangh biouv nyungc yaac dongh wuov ziangx cuotv daaih ninh benx biouv nzueic, ih hnoi ninh daaih ndortv aqv. Duqv naaic oc. Ok, laengz zingh, laengz zingh. Buangh jiex wuonh ceng, zaaix yie nyanc hnaangx, nyanc lungh ndorm hnaangx, lungh aan hnaangx, nyanc zeiz oc. Ndorm 4 mong jiez sin daaih mingh taux ih hitv aqv.